أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Aijja de asé 10 mac 1 tarík 2025. Hás gorí de asé sairgúa bái edde boine Rohingya mozolum koumor abasor tulí dóille de. Te baade añárar decór mazé añárar kotole am goijjé de, maa boinindor rep goijjé de. Toi de asé hínor aba hínor tulí dóijje de héndilla sairgúa bái boinindor beca beci cúkuriya zanar. Zedún mozolum Rohingya asé dec bidecor mazé, toi híne beca beci cúkuriya ókkol adai gorér e bái boinain gínor. Hás gorí de asé beca beci cúkuriya bái boinain hínore, yáni ki zendilla hókkor abas tulir héndilla sarmettún tuli faribólla Allah tarare toufik douk. Hás gorí de asé foila nombor 1 hoiyé de ki hén hoilé, zedún dhoilla bodhoilla manúic ókkol asé Bormar mazé, estániyo zin asé, hínor dóilla uggúa añára estániyo, añárar Arkan dec, añárar wotónor hít, añárar wotón Arkan, Borma buli hoiyére zanai diyé. Te hás gorí de asé añárar koumoré ki ki hondilla hondilla zulum goijjé de, kiyé kiyé, hon partiye hon partiye, híno de asé beci kiliyar gorí zanai diyé. Te de asé foila cúrur mazé Bormar sorkar militari ziba asé koum híbe de asé añárar koumoré jenosaid goijjé, maa boinindor kotole am goijjé, rep goijjé, cúñço cúñço masum bacca ókkolore furai di félaiyé, eskul madarasa ókkol furai di félaiyé, mosjid ókkol. Te de asé ehónor thaim ibár mazé, te de asé ziba Mog bagi aiccé, AA buli hoiyére, Mog bagi híbe de asé Rohingya koumoré dron hámela goijjé, te de asé amfam bafe kotol goijjé, Nab doriyar mazé de asé dron etek goríyaré de asé añárar maa boinindore kotol goijjé, cúñço cúñço masum ókkolore furai di félaiyé hén hoiyére báiyain gíne beca beci cúndor gorí buzái diyé. Te de asé alhamdulillah cúkuriya, añárar koumor bútore hodún kissú báiyain uiththé, nojuwan báiyain, boinain. Alhamdulillah, koumolla zendilla sóiyi goríyaré ekhalasor sáte ahál dile ham gorér héndilla Allah sarmettún tarare ahál dile ham gorí faribólla toufik douk. Añára bekkúne dua goríyum. Te de asé añárar hon decór mazé añárar kibáfe zulum goijjíl de Arkan decór mazé hínor bekkún fottí ekkán cícor tulí diyé báiyain ine, onora fottí ekzone farot dóile fúniba. Te honó dhor sára, honó no dhoraiyaré, beci beci zozbar sáte fura zedún bisaror mazé, zedún mitingor mazé manúic giyé, te de asé hínore kúli kúliyaré boyan goijjé, zozbar sáte añárar Rohingya nojuwan báiyain de boinain de, toi hínor tarif ókkol goré de hotá hás gorí de asé, te añárar koumolla buliyaré beci behétor bála gorí añára abas tuillé. Jeneral esembilir mazé Rohingyar hók taré beci hókkor abasore tulí dóille beca beci cúkuriya báiyain hínore. Toi hás gorí de asé kibáfe añárar koumoré kotol goijjé de, sairzon bái edde boinain híne jeneral esembilir mazé beci hók taré no dhoraiyaré honíkor muúntun ek fíddo bói no goríyaré de asé Rohingya koumor abasore tulí dóijje. Te de asé ziín mitingor mazé, boithókor mazé manúic accíl, híne de asé hoiyé de hondilla hén hoilé, Rohingya koum iín de asé Bangladecór kemor mazé hostor hálotor mazé asé, hána fina homa félaiyé, recon. Te de asé hítararé honókkan sóiyi bisar gorí diya foribó buliyaré zanaiyé. Te de asé onora añára fottí ekzone dua goríyum, zendilla niki Rohingya báiyain ine añárar hókkor abasore tulí dóijje, ar Daktor Muhammad Yunus sáre tulí dóijje. Te hás goríyaré añárar hók añára Arkanot zaiyaré faifán, añárar dec, añárar fara, añárar decór mazé zaiyaré abbar cúndor gorí bocobac añára ze musolmane yar age goijjílam Arkanor mazé, héngorí gorí faribán fottí ekzone dua goríyum. Ar de asé hítara hoiyé de mitingot boccíl de manúic lidar ókkol, zimmadar ókkol híne hoiyé de de asé, yíanor mosolaré hámaka hól gola foribó, Rohingya koum ibá ocánti perecanir mazé asé, Bangladecór rifuji kemor mazé yó hostor mazé asé, hámaka de asé hól gola foribó, ar Bormare yó hoó foribó de hondilla hén hoilé hítarattún hámaka decóitta buli hoiyaré asóli decóitta forók no goríbo, hén hoiyaré mani dowa foribó, hén hoiyaré ziín boithókor mazé boccíl zimmadar ókkol, boro boro lidar ókkol híne de asé zanaiyé, Bormare hoibó buli hoiyé. Bormar mazé zendilla niki oinno koum ókkole bocobac gorér, zendilla niki oinno koum ókkole solafira gorér, Rohingya musolman koum ibáre yó héndilla gorí solafira goríbolla hás gorí cúzuk diya foribó, zendilla niki fottí uggúa koum asé, héndilla itará soli faribólla, itaralla añárattú kucíc gora foribó hén hoiyé. Te de asé hámaka ziín manúic asé, híne gorí zaibó buli hoiyé. Te asé manúic ókkol foraforir zoriya, dini cíkka buli, duniyabi cíkka buli, ar de asé fori no farer manúic ókkol, fori no farer de híyanor zala de asé manúic ókkol beca beci borbadir mazé, hórafi rastar mazé zargói hén hoiyaré hoiyé. Te hás gorí de asé cíki no faillé manúic uggúa, toi de asé kessú no siní de manúic to hámaka híbe gomman no siníbo, hórafan siníbo. Te hétolla de asé tarare cíka cíki goríbolla yó, te de asé mouka gorí diya foribó, ar decór mazé tarar hók tará faibolla yó añárattún kucíc gora foribó, hén hoiyaré zanai. Toi hás gorí de asé, ziín de asé Bormar mazé Rohingya musolmanore zulum goijjíl de koum ókkol asé, ziín lidar ókkol asé, híinore de asé ICC mazé tuliyaré bisar gora foribó, hén hoiyé de dahá zar. Toi bekkúne dua goríyum, hás gorí de asé, zendilla niki añára mozlum koumor zulum goijjé, hínor bisar Allaye goré fán. Te hás gorí duniyaye gorí fán beci acá gorí añára. Incállah, fottí zone dua goríyum, añára kúcir hóbor fúni fari fán. Sar mattún zin thaim aibó, din aibó, hínor mazé Allaye añáráre kúcir hóbor fúnouk, añára fottíek zone dua goríyum. Te zin bisar goittó giyé híne hoiyé de, Bormar mazé zin koum asé, hínore zendilla mani loiyé, héndilla de asé Rohingya mozlum koum, ibáre yó Bormar asóli koum, estániyo koum, nizor dec, thairé buli hére mani loi foribó, héne yar hoiyé. Te de asé beca beci cúkuriya, añárar koumolla zedún matá gamar, te Allaye añárar koumore zendilla niki añára gaccílam, héttin aró cánti gorí añára Arkanor mazé táki fari, bekkúne dua goríyum, sar medde inor mazé añára zeno kúcir hóbor fúni, Allar hañsé fottíek zone dua goríyum, incállah. Ar de asé kissú kissú añárar decór siyasotdar maincé, beca beci buzé de maincé, yiáno hoódde hén hoilé, yar de asé añárar koumor bútore 75 bosór lóti ziín lidar ókkol guzori giyói, híine de asé e sairgúa bái boin iínor dóil kiliyar gorí buzái honíkka no fare, endilla sóiyi goríyaré, no dhoraiyaré, hímmot goríyaré honíkka hoóiyo no fare, hén hiyaré zanaiyé. Te de asé cúkuriya, alhamdulillah, añárar koumolla zebá endilla ham goijjé yar ageyó, te Allah maf gorouk. Sóiyi goijjé de óile Allaye híbare zonnot nosib gorouk, híbare Allaye fottí ekkánor mazé hefazot gorouk. Te de asé ar zodi ebá endilla zodi sóiyi goródde óile Allaye itarare yó sóiyilla kobul gorouk. Bekkúne dua goríyum incállah. Te hás gorí de asé macállah, zebá endilla añárar koumolla ham gorér, te de asé duniyaire zanar, te hébá endilla beca beci cúkuriya. Ar de asé añí arekkán hotá hoiyum, añárar decór mazé musolman, añárattú hodún mujahid guruf ókkol asé, Allaye itarare ettefak gorí de fán dua goríyum. Tarfore de asé, ziín de asé, Allar rastar mazé cóhid ódde báiyain asé, híinolla dua goríyum. Ar zedún Arkanor mazé mujahid báiyain asé, añárar maa boinain dór bodoraré debolla buliyaré, te zedún hoctho gorér, mehénnot ókkol gorér, mujaheda ókkol gorér, Allaye tarár mehénnot mujahedaré kobul goríbo buli acá gorí añára Allar hañsé bekkúne dua goríyum tarálla yó, zendilla niki maa boinain dór bodorolla ham gorér, ziíne din Islamor Arkanor mazé kolimar bothare uraibólla buliyaré, ziín mosjid madarasa ókkol bondó gorí dil, híinoré kúlibolla buliyaré zará ham gorér, ze mujahid báiyain ham gorér, te hás gorí de asé hítaralla fottíek zone dua goríyum. Añár hotá óilde dur, añí Mufis Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.